kunanasimonasi lesitsite lesiyentwa abantu labaningi bantu mistake kakhulu ekubeni lo muntu othi hayi mina ngeke uyabona njalo kanti no info lenjalo ayendiwa. Naku ungitsatse ulotsholiwe na ulotsholiwe unemuntu wakho noma awukalotsholwa unemuntu wakho lokuthanza kakhulu uyakuthanza nje uyatikhomba ukuthi uyakuthanza usokukhethile. Into longayeni empilweni ayendiwa ukuthi nje lenjengalena awumi ungitsatse emgwaqeni ucele ilift. Ayendiwa into lenjalo wehlisa isifundvi senvodza yakho awuyihloniphi indvodza yakho. Ilift na ungitsatse unemuntu wakho lakuthanzako lo wakukhetha awuyiceli ilift. Ilift sisho even kumakhelwane wakho awuyiceli ilift. Hey, ebhuti bani ngicela ungibheke akwendiwa info lenjengaleyo. Indvodza yakho usuke ehlisa isifundi. Lo muntu loyo ukuthanzile ukukhethile ilift na uhamba nemuntu kwayena loyo muntu loyo uyaxoxa naye into yahamba yonke lendlela uthi sinedrobheni lo muntu wakho akabesi nje ative ayimvotha uyakubona lo njalo. Nawe nje into leyithatha ifaka enhloko ukuthi umfati awuceli ilift. Noma kungumakhelwane uyabrika bani Skoni asihambe hayi Skoni ngikhona la Jordan uyakubona leti njalo. Ekubeni uyakuthi hayi ngimele itaxi ngidrobheni noma ngabe nayo edrobheni akwendiwa info lenjalo. Uyarespecta indvodza yakho na uyithanzile uyikhethile ukuthi lo nguye myeni wami noma ngabe ukulobolile mandla ethu akafani noma ngakuloboli lokusala wona ukhethiwe awuceli ilift. Ilift umosha indvodza sifundi indvodza yakho igcine ngasethatsi njengendvodza ngoba yona thothi ayinamova mfati ucela ama lift. Awusebenzisi isithuba na umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane unawabe uphumile boyedrobheni bovele wathi ukuthi mina ngedrobheni uyakubona. So into lekufuna uyende uvele ukhomba itaxi uyayathi itaxi angakini ukuthi ngimalini ukhomba itaxi usho edrobheni la uyakhona ilift awuhambelani naye. Iyafana nenamba yakho na ungitsatse inamba yakho la ungitsatse angeke inamba yakho igcwele tukwebantu umakhelwane seba WhatsApp nawe emark magazine no akusebenzi njalo uyabona into njalo. Na umfati uyayihlonipha indvodza yakho kakhulu ngoba na ubusy so nenamba yazibanibani namba yazibanibani akubona ninenzeni kwatisene so vele manje ngiyakuchecka nini senisomene bodwa njalo. Bantu abaningi bamoshekelela bakhanya into lifana naleto akwendiwa empilweni lokho. Awubi namba yakho ayibi nabamakhelwane especially kakhulu bemadvodza awubi noma kuphakelana indvodza kabi namba yakho makhelwane wendvodza akakulifti. Nangabe kunamakhelwane make lotsite kumbe laceleni uyahamba bakhe niyaphi edrobheni wasambe make siyahamba njalo akusinkinga lokho uyakubona. Mara wena ungimake welikhaya sebese baba esibanibani sogibele nawe senambile noyithula nake uyakubona. Akusound lento njengaleto ngoba na usuka le distance ukusuka la nasedrobheni even noma ngabe usuka khona la uyalikazi uyakhona lapho umoyeni no agrespecteki uyayidisisa agrespecteki. Umuntu wakho mnike dignity. Dignity sisho ukuthi mnika tiqhenye aphindze futhi abe nesisifundi sakhe semvodza ngoba sine siyamosha kakhulu sibantu sitshele ukuthi hayi lokho akusho lutho akubona lento njalo. No akwendiwa into njalo. Makhala abaningi abhidlika ukhanze ukuthi umuntu okutshela ukuthi matvodza afana no umuntu wakho mnike idignity. Ukukhethela sona njengoba kukhethile ngoba uyakuthanza nawe umkhombise ukuthi uyamthanza umnike ubuqotho bakhona uyakubona. Alikhomba diva imvotha uyabona le njalo. Angeke ukuthi umfati nyalo so busy nabo inbox uyinboxelana nebantu ku Facebook seniyachatta nemadvodza uyayibona le njalo. No ngento into ethambisana naloko kakhulu nyalo njengoba sikhuluma kakhulu ngelift umfati akagibeli ilift yamakhelwane even yemngani wami amade uthi emngani wami nake Skoni siyakupho awugibeli na umfati ilift even ukuthi ndawo ngidothe emngani wami akwendiwa uyakubona. Ilift nangabe uyigibela kunakata ubreak umbhuti wakho nguyelo gibela ilift yakhe ade ukuthatha eseswami ngibona uyaku utawuhamba nawo umbhuti wakho loyo. Ngisho noma ngabe ufunze naye umuntu awugibeli lift akungaze udekiwe noma ngabe lo muntu lona nikhule nonke cha awugibeli lift so ukhethiwe uyayibona le njalo ihamba njalo impilo.
uyabona, ngoba umuntu wakho umhloniphe kakhulu athi kubone ayivotha ative, uyabona le thamba kanje uyabona. And ukukhumbula ukuthi impilo yes sidinga imali mara akusho ukuthi umuntu wakho ngobona sithi uyaswela ukudzide sokuthi umbona ngathi akanavili. Uma ugibela imoto letitside ngoba yena akanamoto ubona ngomine shothi anginamova kugijela imoto athi ubani uyabona awumnike dignity, uyabona. So ngito le njalo bafowethu asirespecteni kakhulu into lenjengaleyo. Nje ngawuthanda kuma comment section lapho nje sibone ukuthi nawe uthini ngesingawe, uyabona leti njalo.